Maitei lema lesnana mabung poidei tona lau ubada phawamdu charung chumna mullabada yainaba sem sarammi. Mabungna phaw yaibadu yiningduna taujing haifang lafoiga charung chumba hairanga puraga mabungi nakta chatlammi. Machalna purakpa hairang singdu lau khawba yaibada waduna pothabada chai haibagi haitha potha haina khangnakhi. Taujing haifang lafoi adubuna haifang umpot haina maming thonkhi. Lau yaiba loiraga phawdu sumbalda haptuna subada phangba tara chengdu machal laisnada mayom ani pirammi. Mabungna pirakpa chengdu laisnana chak thonglaga mathel lukoiga loinana masabi pakhangbada pijarammi. Manam nungsina hauraba chaklu chabada peladuna pakhangbana ahauba chengdugi maming chakhau poireiton haina chengi maming thonkhi. Nongma mabung poireitonbu machal laisnana kanglai mapung yaida chak kawi numit adudagi hauna machal mache oibina chahi khudingi lau lokpa loiraga hiyangai thagi nini panbada makhoiga pokminaba mabung mopabu mapuroibagi mayumda chak kauba chatnakhi. Ningthauga pokminaba machal machena mayum palaba matungda ningthaubu mapuroibagi yumda chak kaubada amadi ningthauna lauba laimasingna makhoiga pokminaba mabung mopabu konungda chak kaubada khudong chadaba kaya mayuknabagi Kristabda ing lisingamaga chanipan supna yangkhaidagi lisingamaga chanipanga marphuga taruk phawba poirei maitrabaktan ningthau oiduna panba maidingu chandrakirti gi haktakta machal machena mabung mopabu mapuroibagi yumda chak kaurambadugi mahutta mabung mopana yum pankhrabi mache machalbu mayumda chak kaurabadi mama mapa mabung mopada natana kairol leikaida homin kaminarakpi mamanabi mayamgasu unaduna awa nungai wari saba fangani khanduna ningthauno onthokkhibadagi chakaubagi mamingbu ningol chakauba haina khangnakhi. Matam andudagi hauraduna chahi kumja khudingi maitai kanglaipak asida hiyangai gi nini panbana lakpada mabung mopa oibasingna machal machi oibasingbu chakaubikhi. Matang sida samlappa wari asi lojare mayamna nungsibiduna channel asibu pukning thogatpiba oina like comment amadi subscribe toksanbiramu.